þurfti sigur í leiknum í dag til að eiga möguleika á að tryggja sig farseðilinn á Evrópumóti næsta sumar án þess að fara í umspil. Ísland vann fyrir leikinn gegn Ungverjalandi með 4-1. Íslenska liðið átti ágæta spretti í fyrri hálfleik. Sveindís Stein Jónsdóttir sýndi oftar en ekki snarpa spretti í hálfleiknum sem var markalaus. Berglind Björg Þorvaldsdóttir fékk upplagt tækifæri til að skora fyrsta markið á 51. mínútu en markvörður ungverska liðsins sá við henni. Berglind Björg gerði hins vegar engin mistök á 64. mínútu þegar hún skoraði markið sem íslenska liðið þurfti 1-0. Frábærlega gert, afgreiðsla í hæsta gæðaflokki. Sjötta markið sem hún gerir í landsleik. Þetta mark reyndist eina markleiksins og skildi liðina þegar upp var staðið. Frábær frammistaða og karakter í þessu íslenska liði. Ísland endar í öðru sæti riðlinum með 19 stig en þrjú lið sem eru með bestan árangur í öðru sæti riðlakeppninar tryggja sig sæti í lokakeppninni á Englandi næsta sumar. Það skýrist nánar í kvöld þegar önnur úrslit liggja fyrir hvort Ísland tarf í umspil sem verður að teljast ólíklegt. Árangur íslenska liðsins undirstrikar styrkinn í íslenskum kvennafótbolta sem eru að leiða sitt fjórða stórmót.